Maramu Soninko, o do xa kuɲi, xa kunbeni ga Sahel TV fayini koye su ke, haxate genari o ga masalantaw to ga kinxaya, fo be ga telxo o ladani o namu, o bire moxo jamane ke noxo ŋa, yo lenki xa xo kota kutuku moxo ŋa, o di o waxi ɲa kita, o xaramoxo, geni Ousmane Koita ga bakka xoje noxu be geni Jogunturo. Yo, a xa ani xaran xoro ɲa debeni noxu be geni Misra jamane ŋa. Ya o maxa jamane ke, ke ɲa no gar xan wodana masala. Yo gar tobe be muto ga masalana kamma kenni, Arabun batte, Soninkara ladani noxo ŋa, Soninkara xille a da name noxo ŋa. Yo, a ke ŋa sime maxa murunde, ar murunde gebe de ber ke xibare, ala wa fatan fanse gebe kinnoya ke noxo ŋa. Yo, xaramoxo dan kuɲi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. O di joppat Alla toxo ŋa, Alla ke be ged hadamar muntaga bakka yonki bane. Ken palle na duna su taga bakku kumpilli. A di na xabila ni bangandi, na xabila ni ku xannundi nonum poto mbegu mewure, kudo i na metu. O salli annabi ni men kamma agin Muhammad, a ken be geti fosongon ta xonta Arabe da, seren tanan kamma. Fosongon ta xonta seren tanan xa da Araben kamma gantati Allan kanne. Yo xaramoxo Demba Cissé, xaran kuɲo ran kanta, o di Sahel TV xandana nda terenkana su kuɲi, an ga noxu be, o wotin xaranga lellen do xeeri. Yo, o xaramoxo Koita, o gari kebe sugandi kenni Arabun batte, Soninkara. Parce que an ŋa tu o ga na ti Arabun batte Soninkara, a wure ni moxo do Arabu bire haqqatiri o ro me noxo ɲa. Parce que soro ngam ro me noxo, xalanta xa batuntun me noxo ŋa. Ou bien an ga na xarani, an ga na jagande ɲa, an ga Arabun batte ɲino ke ŋa. Boto ŋa o ga na ti Arabun batte Soninkara noxo ŋa, a gebe ɲani. Xa o na jopti gingo gungu. O na, an da wunu wani ke fatan fanse ke moro na ri tobe tobe wutu. O xaramoxo ga na batte mugu, walla xa Arabunun batte Soninko, o yimme wutu nanta xabila ni filli. I ga na bire me kamma, i wutelle ma xabilan ku filli, an ga jikku yogo ni i naxa. Jikku ke a na daga, a na yi su kofumantu ɲani jikku ke i ga deberini, ke wu deberini, ke xaw deberini, xa ga na fayini ka jikku ke lesiri, bani a foni. Bo ken ku ŋa Arabun ŋa i di batten toxo Soninko ken kamma burum burum burum, bo batte ka gebe ɲani. Ala kulli hal, sere be ga na sefna kamma a ɲan tu, an ga batte be kono, a do batte be a ga da simmen kinan kudo an na ko xa a gebe nge ɲani. Bo gulkum batti, Soninko ŋa i do Arabun ku biri me kamma moxo be a fitnati i ɲa taxallumo. Ho o ga tu moxo be o Soninko ganni, o xaranŋe mumansu, o da su debe Arabun jamanu ya. Bo o ga tel Arabun jamanu ku garini, o battu wuttu bak Arabun ku maxa, o dina o ni kefo o bire noxo, Soninkan bire noxo. Fo wono, o na simma nanti a kefin dina ɲa, walla xa kefin o kuyi me ladan ɲa, a na ɲa kundum peti. Fo ni xa wono, on xa woni fatan panci, ba woni Arabun ni batte yogo daga, maga ɲan Soninko ndang dina, a na ɲa dina feti. Yo, waca to, comme an ga ro ke, o na jopti batte dinan kara ke, tabro. Bo, batte dinan kara ga na fay, o xaramoxo ni waca. O sot nante madrasa ni benu go moxo kanu. Xaranŋe ke be ga ɲani, ça veut dire que an ga na fayi me a su Arabin xaranŋe. O na Arabun tarixu ɲa xaran. O na Arabun histoire ɲa xaran. A di géographie ni, a di fotandi fotan non ku ɲa xaranŋa. Bo a no danga nan kuno danga dina ɲa la. Arabun tarixu fet Soninke danga dina. Arabun lada fet Soninke danga dina. Bo sere be nda giri an ga na da xaraga Arabin jamane xo Misra walla Saudiya, an ga ni i ladan ku xara. Walla xa an ga ni i fofo xara, an da ga na ri kat Soninkara, ken toxo o danga lada ɲa, Arabun lada, mais xa ken lada lanti ɲana Soninko ndanga dina. Alanta, parce que Soninko dina ɲa, a gin silamaxo, Arabun ni dina ɲa, a gin silamaxo, mais xa sere bane su ga do lada ŋa ŋa. Wa, est-ce que kun da ra o ga na Arabunu ku ladani xara, walla o ga na Arabunu ku fotani xara, o do kun ŋa ra kato Soninko, est-ce que on kono o Soninko ndanga nanti keni o danga dina ba? Ayi, Alla ti ɲa o danga dina. Bo ke ɲa fasigilen ke haro xarankani i korsi ke, parce que man o ga xaranko be xaranŋe o simana i no danga dina ya. An ga no o xaramoxo mbayi, o ga xaranŋe be de be o yimmo xa pe nanti kellante do Soninka din kani. O na Arabunu histoire mana xaran. A ro Arabun géographie ndo fotani. Mais pourquoi pas o ku yimme ni, o gantu o yimme tarixu nu ŋutu ni xara, na do silamaxo den do me. Parce que Arabun ku avancé nande kane, i di tarixu ɲa xara, i di setan tarixu ŋa, so bi xagi xa kane. O ci o ku pro xande kane, mo xana o yimme a tu. O yimme tu yem palle ken, mo xana kat Arabun histoire xara, wala xara, mais xa i xara inki bo gadi berni, a gini tarixu nu ko, histoire nu ko, géographie nu ko, kullanti ɲana Soninko na dina. C'est-à-dire, ken xoca, an ga ri ke nuqta muhim jiddan. Parce que o ku be ni gire xara Arabun jamanu. Fofo su ga Arabun jamanu ku, i ra su wa istinsakh, a wori me i ra su wa copier da gari. I maxa tu keta, i ra ri kat kofon keta. I mi lada ni mbegey, i mi dina mbegey, silamaxu ngoro ɲamar ke, silamaxu, silamaxu fuwa. Xa musulmin xan fuwa. Waccu ku wo ga daga Arabun jamanu ku, ken ɲa fo maxa xari soro be ni ga xara Arabun jamanu ku, i ga na ri i do kofo ke nanti me famu, parce que i do Arabu lada ni ɲa di. Parce que a ga na fay, Allah subhanahu wa ta'ala, xanne su ga duna, a yan kere. C'est-à-dire que sere men tono a ɲi magaran xannen kere. Allah n xannu ke kere. Wona har xanne noxum ban fayta. O wutu nanto o soninkan xanne ke a bono. Xanne ke bono. Man bonondi, parce que wono xannen su Arabin kona. Allah keme do fo kalima wutu soninkan xanni, wona su Arabin kona. O ku kebe gono o danga, yani maqsud, a gin hadafu nga kenya, o ndaga Arabun ku, wona dina ke wutu bakke maxa gin silamaxu. Nalli na silamaxu ke ko soninko ndanga o yimme xanne. A feto ndaga, yani Arabun ku dinan xara, xo i xanne, o na ri, o na ti o xanne ke appliquer no oromun kamma. Ça veut ken xo o ku xanne ke kernya. Parce que a ɲa kundu ɲa, parce que an ga na koroso ga, ku be ni ga xara, i ga na ri, i ga na fo su fatan fanjini, fatan fanjini. Fatan fanjini, Arabin xanne. Arabin xanne. Bon, i ku si mananti, yani fo yugo no sart ɲa na a deberi Arabin xanne, la, sart feto. Bon, duna su max gomu, nanti Allah fare ɲan pos duna su. Duna su max gomu, nanti Qur'ana an pos kitabe su ga duna. Mais yal kingen siki ba, Arabin xanne nga foson duna xanne kusu ba, xere xere ya max soninkan xanne, la. Yal kingen siki ba, Arabun ku ga foson duna xabila kutu ku ba, xere xere ya max soninke, la. Bon, Arabun nti foso ya, i xanne nti foso xanne. Bon, Qur'ana gi yanqa do Arabin xanne sobo bate, comme kengili ŋa, on tourne ki noxo, a yanqa do sobo ɲa bate, mais a fet na Arabin xanne ken po soninkan xanne. Bon, on xaw no o xanne ke xara, na tu, nanti, a ke fini o dina ɲa o xannen xaranŋe. Yo, xa, o xara mo xanne ke kay, o ga xanne ke a keta. Xannen kar, o ga na fay, xannen ke. Bon, a bate, insme xar bumban fe, xannen ke, c'est-à-dire, soninko guro no xosu, ke, o xanne ke no i baten to, xar ku be ni xara français. I xa, i ga na safene, fo go, i ma xale, moni goni, i lanti kon soninke, i kati kon français. Yo, kuma an ga na fa, o ku ganni, o ku soro fana, i su xara arabiya. Yo. Bon, i ga na xara arabe ke, i ga na wolki i ga dina ke yilandin katto o xanne, ti o yimme xanne la, indépendant Arabin xanne ya. Ma soro ga ndaga har lenki an ga tele, soninka dobo yogoni, juma khutba na fili na su kon Arabin xanne ya. Parce que i simma nan sart ɲani, an na juma khutba nde Arabin xanne, la kunni pet, tongen, yani, xabila gebe wo i di xannen i batten to soninko, mais xa kuma go Arabun ko a xallen xere xere, o sefene ke ɲa kamma. Bon, Arabun i di batten to o xanne, i di batten to xanne, an ga na fayo xanne ni ma bono. An ga islami lemme be linka, an ga sigindi, an ga tan farlancallu kargi, wala xa, yani, arkanu islam khamsa ni ko na soninkan xanne, anti kitan. Yo, o xara mundu na ga, comme o ga xanne ke no kunya. Gani o ga tu xanne ke, ku be ni xara ke, soro be ni ga na tangani ke no xojo quoi, xa ku xojo ni quoi ja, musinkani ku no quoi. Gani ke, i xara moxo ke, i ga kebe ko, i na so tan fansin soninkan xanne ke. Parce que gani i koni ma i kon tali, i ga tini, talibo ko an ka soninke na. Ken ŋo ke, ken ŋo ke, bay, parce que i kunni, an ŋo ti ga kebe ni, tarjama ɲan. Bon, an ga na faqra yogo tu, an na faqra ke woren go soninkan xanne, talibo yogo ni hari lanta a deberini in tontona. Ma ken ni soninkan xanne ke tanga moxo yogo, mais xa fo xa toxo, o gan xawo na tu quoi. Fo xa wono, parce que fo wono habi so mu ken kita, o gan xawo na soninkan xanne ke tiktite quoi. Parce que ku simata, parce que Arabunu ku an poso tan, parce que ku ke be wori muku, ken ni Araba xo poso ni kaxu. Wala nta fofo debe dina ke a gem girta Araba xo ɲa, wala a gem girta Arabu ɲa. A xa ken pet normal. Arabu nta foso ya xanne, nta foso xanne. Sere su an dina ke famun ta ɲimme xanne ɲa, a do an ɲimme ladani. Mais an ga tanga sere wutu, na ken cere xara, tanga an dina mpamun ti ke ɲa, a lanta. Donc, kebe kono ku maxa hadafu ɲimme ken na, na soninkan xanne ke xara, na tu, na bagi me a do Arabaxu, nanti ke ya ni Arabaxu, ke ya ni soninkaxu, ke ya ni siko xanne ke a talan développer. Ke ya ni silamaxu xa gadi, ke ya ni Arabaxu. Ke ya ni Arabaxu inta bana. Parce que Arabaxu ni dura ɲa, silamaxu ni dura ɲa. Mais xa kuru kuɲa filla kof me nanti Arabaxu a do silamaxu yan, non, inta bana. Silamaxu ni dura ɲa, Arabaxu ni dura ɲa. Yo, o xaramoxo, o ga fine, comme o ga batu kori xaran no kuni kura dina. Bango to ladani kuno ko alxalu ke ɲa na fo gebe. Parce que o ladani ko musaxa ya gebe ngene, nge dande. Ma Arabu lada, mo bati gebe woro ladani kuno ko, au contraire. Nde an ga kebe ala, la ɲana no tubabi ni ku, parce que o bire Arabu, kuɲa ngene wono ko. Bon, an ga na ladani karanŋuri, Arabuni di batten toxoy, i ladanga ko i ralloni moxo, i di batten toxoy, burun burun xamene. A ɲa maxa fitina ɲimme ga. Bon, o ku Soninkara lenki, o ku simma dina no comportement ɲa. Pour i nan ta ndang tuwana, wala xa i nan ta ndang oustaz, i ni kunga ndang tan comportement ɲa. An na ŋuntanin kutu, an na sinxelle me mara, an na njallabe londi, an na kufina la ɲimme. I tin ke ya danga dina. A ka mangana ke bora ko tambe a di dina mbora, a xa kundu beti. Bon, a na ɲi xa, silamaxu mirame tahdid, nanti yigo ndanga kirame rondo kunu, ke ya ni silamaxu ɲirame ken tono. Bon, ken yugun karaɲa. Ke, o xaramo, ke nuxta sage siri, parce que ke o erreur ngo ko fo ke noxo siri. Bon, parce que o kunti silamin tu nanti a sonne men siri ɲani, wala xaw jik surun kono, wala xaw digan surun kono, aw soron kawandi, la, o kunti an comportement ɲa. An ga ŋuntanin kutu, sunna gume ɲaana. An ga sinke marna, sunna gume ɲaana. An ga jallabe londini, an ga kufulle me lo ɲimme. O ku simma, an ga na ke boru kota mbeta, an silamaxu mbora. A na ɲi xa ke do silamaxun ti kille, silamaxun ti serendanga, irame londi, irame be ga n cuturina. Mais xa an ga irame be fo solondini, am ken ko. Ken yugun karaɲa. Ar ken ar, c'est-à-dire, ar warandanga. Ar warandanga, a ɲimme. Parce que bi a ki ga irame be tirindini. An ke ɲarondini. Janvier ndi ma lantina ɲirame gorondini. Ken do décembre ban gira lon moxo. Mulle ɲiramu do, towe ɲiramu do bana. Towe ɲiramu ngoy. Mais xoga kar kar mangan kirame no, parce que yan islam ɲirame. La kempi oni, xotoy ɲaron silamaxu ki kamma wala silaminin kamma ne xa silamaxu mi kemuro maxa. Bon, ken lada ta guro. Ken lada ta. Ken yugun kara. Yugun kara. An ga da yaxarun kara. Lenki soron daga na ko yimme nanti, yirame be mi yaxare nga xorne silamaxu ɲogo ken ni gatin ko be jallabe ɲa. Ça veut dire yaxare su gem ken jallabe ya rondi, amo du suturi, silamaxu nga dana du suturi moxo be, amo duro ken cadre no. Inta konte islam yaxare. Inta konte islam yaxare, i go inta ga an ga yiram ko be ron tabarruj ɲa la kunne peti. Jallabe no ku be, o gari ɲa ɲa comme islam ɲirame lenki. An ga ri har arabu ni kumme noxo. I kafir ndi islam ni isunu ku ɲiran banorondi. Bon, donc, ken wure ni, a bok islam ɲiran xibare ke. I lada ni ɲanta. I rondi yiramu ɲani. Bon, o ko simma ken ɲani, islam ɲirame, o le ke kempe, lada ɲirame ɲani. Bon, sorodi, watiti, ken ɲani islam ɲirame, fok islam ɲirame suna ke ɲaro, nangam kellondi, am du sutiri. Bon, aya bane ɲani, kalimatul hijab ke be ga Qur'an noxo, ari soro segiya. Bon, kun soro segi su, bane su sefe hijab ke kamma moxo be, bane suntono a ga yirame ke ya ko. A tana duwa suture. A tana duwa suture. Xa a meti hijab ke wure an na yirame ke rondi. A meti an na yiram binne mbana rondi, be yiram bula rondi. Yiram bula, non. A ken tan na duwa suture, xa nga du suture moxo be ken to xa yimma maxa. Mais o ku anti walla mangen ke rondi, a na yi xa an ke law ke rondi haqqete go, a do ke yirame ti gemme, an du torna. Watiri, i ti aya ke no ani islami su a kamma. Xa o ku kebe fay, kebe famu yimme ken na ke aya, an Allah farin ko dunko ɲa kamma. Ya ayyuha allazina amanu, yani, aya ke, ya ayyuha allazina amanu iza dakhaltum fi buyut, ke aya kun. Bon, a ga fi buyut nabi. Fi buyut nabi. Bon, aya ke, a yan xa Allah farin ko ɲa. Ar ko dunko ko xere xere. A fitna ta islami su a xere xere. Ko balaxa gumu nga ko moxo be, abbara al makan wa arada al mutamakkin. Ar dingira ke a xere xere, soro be xa ga dingira ke a kuɲa xere xere, a fitna ta islamin su a xere xere. O pour an katin aya ke tongondin, ku be ga xirinin kat kinga, o tin xalanga aya ke xa tatbiq wa kinga, yani xa tatbiq nana fay ala wotelle, i tatbiq. An ga tan ken tatbiqin, a wore niya, sere su islami ɲagina. Yugo ɲagina, an ga tel xobe boutique be, gana boutique yaxare ɲanga gene. An obligé na, an na yirame ro dukane, kuda an na maxa yaxare ke wori. Gella gana yan xani yugo ɲan taxunu boutique an gagene, yaxare xan dangi tel xobe a xa obligé na yirame lo dukane kudo amma xan wori. Bo i fam nant ke, a do dina lante dome. Wati iri ke sembendi, iri fo bagandi, iti ken danga niqab, iti yaxaruna ke londi kudo yugun na wasi giyani ngalla. A na yi xa niqab mpeti wajib, sunna fe, mustahab fet. Wajib fe, silamaxu ɲo, mo ɲamere nanto o na deberi. Sunna fe, sahabenu ku begini kiyenga, i yaxu me ɲa deberini, mustahab fe, silamaxu mo xan kate nanto o na deberi. Bon, donc, o ti, an ga kat ke tatbiqun su, a woren dina, mais xa nga ma tatbiq dina fet, a ran tatbiqun. Bon, iri niqab mbagandi, iti yaxaruna ri yaxunga, kudo yugun na wasi walla. Har ke ŋote, kenga tolŋontaxu feti. Gella gana xan deberini kudo sutura ɲa, yugun na wasi yaxaru ngalla. O d'accord, yaxaru kuna niqab londi, yugun na wasi i giyani ngalla. Wacca fo yugu ku xana niqabu yarni yaxaru ga wasi giya ngalla, parce que nke ga yaxare ngalla nga jallini moxo be, yaxare ge xanin xawla ga jallini kunduya, o donc yirane o ga ɲokalle ma xulli, o ga ti yaxaru mbana niqabu lo, o mo tolŋontaxu deberi. Bon, o yi mot xape nanti, bon, niqabu ngenga, an dunati yani, xa, o na fo xatu, yaxare be xandarondi, droit sere su maxa ngatin a bora. Xa sere be xa n darondi, an kamma, silamaxu ɲandi ɲameri na darondi. Ke ya comme erreur be ga no, c'est-à-dire, fi xanuntu ani. Voilà. Sutura jidande yani. I be nda deberi ando jidande deberi sutura karanga. Xa i be xa gama deberi xa xadi, o nti tinana ŋa walla mangara. I be gana deberi, o nti tinana bor xa xadi. C'est-à-dire, o ni ke ŋa worono na xane ɲa, gulu kufi na xa quoi. Yani, hurriya shakhsiya. Voilà. Sere be ga muli a deberi, wasalam a deberi. Xa an xa be ga deberi, maxti silamaxu ɲanti na deberi. Ke yani ladan kara, ida men kara. Yo, ladan kara, an fin fo kape ma. Bon, ni tele an ŋa toxoni ŋa, parce que toxoni ŋa ŋa tu, o do arbu ŋu gonya do me, wala tini, ke ɲa gebendu. Parce que xaro toxoni fo gebe, o da su ɲa arbun toxoni. Ma xa kumo ni be, xa na ra su ne ɲi ma, xa ko no, xa ga tini, i ga tini kitaben toxo. Est-ce que ku ɲi me, wala ku ŋa ti? Bon. Arabu ni di batten toxo ya, o toxoni ŋa. Dari o soninkan toxoni ga i sanku. I sanku yimme ga, parce que ganni toxoni soninko maxa. Par exemple, an ken toxon Demba, Demba toxo sire ɲan. Jaje toxo sire ɲan. Ɲame toxo sire ɲan. Wagi toxo sire ɲan. Ku bane su ga la ɲa wure ɲane. Mais xa o kut ay kufe toxo suru, mona arabin toxoni ɲa wutu, niro oro mo kudo nan katindi an toxo suru. Alors xa Allah farenga, a ga sefe toxon kamma dimma me ken islam ke jopare, mais xa dawa legre nga am sefe toxo xibaren kamma, am sefe toxon xibaren kamma, parce que toxo pet nanti, parce que sahabe ne gono, katti butu islam toxo be ɲa, iro yem palle islam ken toxo bana, ken ko nanti islamen toxo fete. Bon, iro toxoni ɲimme bone ɲimme ga, bal kebe geni fo kawa fi ɲimmi kenya, lenko gana lemne ɲimmen si, wona toxo ɲa Demba, wala wona toxo ɲa Ɲame, ken palle wona tundu gona kitabin toxolle. Kitabin toxo, mani kitabin toxo? Parce que toxo kebe ga, ken be toxo sire, fo kona arabin toxo ɲa, maxati kitabin toxo, parce que fo kona arabin toxo ɲa ri, wona kata nanti kiyan toxo sire. Yo, xa, o xaramoxo ke ŋa, est-ce que kem giri xo jungo ga na yempe maxa de? Ti ke modini ko ado kelle de, yantini. Mais a gana ya giri xo dunko ɲa, har be so o fini bire no ko ɲa. Eywa. Pourquoi ganta bakke? Eywa, cike. Xa ga ɲangen ke ŋa. Manan ko ɲa. Eywa. Manan ko ɲa, parce que an na lemmen toxora Demba, an na le kitaben toxole nanti Musa wala xa Zakaria, wala xa na toxora Xumba, man nanti Zeynaba. Asumbana, parce que nke binem tene sinde go, bon, ir toxon ko, bon, o ga ta ile tene, ewa, kitab toxon kan. Bon, nke kem fam ko. Kitab toxo, kitab toxo, bon, c'est-à-dire, arabe ntranga geri toxo ke, toxon ken toxo ata. Bon. Toxon ken toxo ɲa. On geri toxoni be ta la. Parce que an gana soninkan toxoni pay, toxoni be go maxa, a taxane su wuri ɲani. Non, wallahi. An gana Ɲame fay, soninko ŋa sere be Ɲame, a wure man xa, sere be an da ma dan paba, xasu ga jammu bane. Ko par exemple, hako Sise ŋa ta, sere be an ma, a dan paba, a dan ɲimme, xasu ga toxo bane, ɲa Sise xarasi. Mais xa, Ɲame wure ni kiɲa, i goni xat ay, an ke, a dan ma, a dan paba, a do i giran toxora sere be, xasu ga jammu bane, i tin ke Ɲame. Ko donc, o toxo ɲano maxa. Mais lenki, par exemple, an gana soninkan leme be yimme si lenki, an gana toxo ɲa Birante, i tin fil kapara ɲana. Parce que i tin Birante no, am xaw ke ko. Yo, ko, an ke, an ko, an ga, an goro toxo ko kena, ke xa ca, war mun xarangano ko ado kulli ku be ni xarar mun jamanu ku. Bon, iri toxonin xa, har toxonin xa, xadi, toxonin xa su ɲo maxa bita. An ta xawna lemmen xirke, an nan xawa xil Abdallah yani, an nan xawa xil, bon, si, wa, ya no. Kebe geni kawo fi ɲimi me, haro arabin xarallo mo yimme, o be nga ta xara arabin mo gonari. O gana remme be kita, on remme ke dambi sefeni, sefu on arabin toxo lenki a su ɲa, yani Abu Mariam, Abu Hafsa, Abu Bak, ku, ora su kunniya. Ora su kunniya kati, ça veut dire que araba ko ɲan dina kempeti. Parce que toxon ken toxo ɲa, silamin toxo duro ante, toxo buru ngoy sere, an ma soni ga sere me toxo seytan. Ante, me xo toxo no ku be go maxa toxo oya, parce que o yimmeni yan. Me xo ga to arabun toxo ɲa wot ni ya dudan toxo, o sankuno yimmeni ya. Ba toxo kara, vraiment, i di batten toxo sirin sirin quoi. Ken toxon kara, an ŋa tu, ala ɲini misaxa yi lara kutuno ŋa fo be xo yige moxoni do fe, misaxa ku ŋa arabo do arabo yer batte toxo kin. Bon, yigen karanke, bon, ken ke battente. Mais xa batte tana wono, arabun ngire batten toxo soninko, xo arabun go gotono. Ma soninkan lemmen suna kitwa, nanti i go gotono ko kamo. Gotono. O xaramoxo ko ken xa kamo. Parce que o sotin arabun ko i gar misido be do madrasa ne bene togo maxaw kara. Inte tagante fofo su illa ganta ini xannen di ladan ɲa wuri go maxa. I tin dina ɲa wo, i tin dina fet. Yo, ay, comme ngeri, i ga kebe kono, comme keno kona keno ko jaga siri, parce que ala galbu so ɲano kirtiken. Non, dina fet. Irti, iri, i kulliya. Comme parce que ku in arabin ken na fata minen sunu anti dina. Iri yaw no kuni ku ina dina, ina soron xaranŋu dina, wo, ina sal, ina misuru da goro ga salintiya. Yo, ken ŋa la, yo, yan kisi man kuno, mi xa, arabe go gilli, arabe njamane, nalli, o ku soninkara, na misire do madrasa ga, ani arabe ki men salin, a ro monti sallini, kon am ken ta dina, a yimme nti sallini, a ro monti sallini, ken ga na de madrasa nta go wala miside. Nge la, nge aja, anga kebe kona aja. Law sera ko ngina nanti nge ni ndi mahadi go. Arabe kebe gini sikira bati. A yimme de. Ha? A cunti silamaxu ma. Daira an silamaxu intu. Mais i da xa ya gari sigiro bari goti. Bon, a ɲi nan diga me na xoto nan quoi. Wala ɲi mo nanti ke a kama ma taga nan, a ma yirke taga nan silamaxu. A ra taga nanti parce que i ni araba ke ya bangandi. A do ni arabu lada ni bangandi. Parce que an ga na fay madrasa ko bo ma karaw. On xa safina kamma parce que fofo sun xara ɲa ganta ni arabu lada falle. On xa wona système ke changer. Arabu lada mbana xaranŋe. Ah, bon, n kera madrasa ko go kar, n kera, n ke timo, o na ti boutique nta. Parce que no boutique nta. Ah oui, parce que fofo sun xaranŋe arabu lada, arabu tarikh, arabu géographie. Bon, i ga lemunu, i na lemunu, do xari xar xara mo ke, mi ga lemunu, lemunu yang, lemunu fo go tangantal, telta. Voilà, an tanga, an ta wuri. An ta nga arabu suge go tanganta. Voilà, an ga na har ki no ko fay, arabu ntu, lenka ko an ga sefo o sonu gan sugo kamma. Ɲa tan nga nan ma to ko. An ga na tang sefen jabdu wa cinat. No, ke jabdu. Par exemple, an ga na jabdu wutu. An ga na jabdu su wutu, an ga safa soni gankani, ni tarjama kat anglais wala arabe wala français. An di ga jofe soro gon duna no ku be ga seren qimantu. Irin jabdu mura ga no kumbe. To, i ti na ke bange, pourquoi ke bange ko xabila no? Ke bange, maga kalla, ke o kor, hakun kor batta to ke ha mujtama no. An ga na jabdu sugu yo fay, jabdu ti ondu wa meyda, o maxa me kanen kara. To. Ke digan bana, sere lawa yan conférence, ondu wa meyda, o maxa me kanen kara. D'après ga kon mo be ganni, sere gana bonu ka, debe ke mo su gili, ana kenga, i na daga yige, maro ke ɲeme wo, mara ɲeme wo, i kun a su yigana. A kaman kam keriya. Jabdu wati, wona me yexi, o maxa me jikken xoso. Billahi alayka, ke wutu an na a tatbiq Soninkara lenki, an ŋa ti nanti sere be ga ke ko sere duro feti. Soro ma me lenki an na yaxanne muru, fon man nan toxo an na a legini kat du, an na kacce mbege, an na da fotana wutu. Wala xa na yaxanne muru, yaxanne ke taxunu, sino kere wondu kan ken France, an ga na mat nan ke na yaxanne tana wudono, an na ta karan ko nan har kacce mbege ken ke yampa maxa, watini for France. An ke me ke jikke ɲa xoso. Mais jabudonu kuwa kono, jabudo sire su ga do lada wa ŋa, sire su ga do dina wa ŋa. Mais ŋa jabudo toxongo mimbarin kama a maxa kono. Alors que arabu no ku, o ku ga i sugu bene kono, an ga na sugu o ga ku bene kono, xutbani ku kono. Jabudo sugu suara jahiliya. Ku kun fo kono. C'est ça. Daragande do fotani ku ɲa kono. Fangen xazali ɲanta, i ga yaxarun jakkini. Mais xa jabudo xallu ku, ku ŋa ko be kono. A su digan so. A su digan sere. C'est-à-dire, eren ɲane, sime moxo, iri ya, iri wo haqlu ku su, an xo i gari, i ga tin kebe xasil dimaxi, i do i haqlu ka wanqi. Iri ladani ndo i sime moxo ni suro maxa, bon, i ga ma kore o kulo, o xane. Parce que arabe ku ga fumbe murnu maxa. Parce que arabe mbana duna nan xaranŋundi, a ga mulla nan ci me ki ga semir moxo mbe. Arabe mbana kende be duna, anan xaranŋundi, antu mulla ɲimme ga simenta ɲimme fikra. Non, an mulla, i giran xaranŋundi ke, manna simme bakkiɲa, xa na maxa ɲimme xalle liti. Ba ken wona awra an ken pet harami me keta. Maxa fu kona kuwa gaja. Onda xara arabun kuwa wudin pet non, onda xara wana li on ta kunu non. An ga na xara exemple ba, arabun xara mo ko be ga ta xara arabun ni mo garini. Il faut ni deberni, arabun ku yimme ti deberni. Par exemple, xo, o ga daran ku be wuɲo, o jamana ku no wacha. An na dara ŋuɲa na lebene la noxo, na folla ken taxe lemne ki xaso wala koy a bak tabanya. Koso. Lemne ke law Qur'an tangana na moyindi me xanna bugan ɲa sere. Aran ki imla gum kinda a fa bana an tan kuɲi. Tarbiya, éducation de. Tarbiya ti maxa, éducation ti maxa. Bon, faut qu'on a kun changer. Aw gilli xari, i ga kitabu ben xayin kato xari. Yo, voilà, kitabu ku beni, bon, an to ku wace, an to an ga to madrasan ku, an to madrasan ku beni ko maxa. Alhamdulillah, o ga ke jamane Mauritanie. Sere su nanti Mauritanie ken programme ma ɲa. Mauritanie i ga programme ke be taxan, ma hadi ke ga programme ke be deberni. Sere su ga na ken xara. An ga de, an ga xara moxo be, a ga ran xaranŋunde. An do sere su fati dinan karan fe, arben karan fe, fotna karan. Mais xa wot kunga fontiya. I na kitabu yogo no xay kato ta, i na i faga digan xulu ndambuta, i ni xay kato, i xaranŋundo lomnu ta. Parce que ya kitabu ben xay kato ya. Bane i men kun kitabu xaranŋundi i romu. Kiyanto. I men xanti xaran. Kitabon dono, i dal saqa, i wot nan tin taxe xaranŋa, i ni kof me ni ro carton noxo, i na tundu goni xay kat Soninkara, wala xoni xay kati Afrique fatan bindira. O xana me fanke kati, o na sima arabunu kuno mulla, ana ɲa xawanto mulla. Par exemple, an ga na fay ganne soda, yaxare me woto wurina kabantiyan. Mais lenki, yaxare to wurina. Mais kitabu ku beni, yaxare geme ni woto wurina, i ni fatawa ku beni nanti yaxare maxa woto wurina. Kuɲa arden kato xaji. Kunni mini. Iyo maxa yere. I ni xay kato ya. Kitabu ko ngani winga an safan batu yangina. Jamais i ga kitabe be gani a bugi sine be me i ga xayin katan ke sinno. 2004, xo ku fa 2019, i na 2004 do 94 kitabun xa katu, donc xa ndoro. Ku tallo yille nen falle, parce que fatawa be gini, wala kite be gini, kun kitu dalli giri, i men taxi xaranŋundi nomu, i men xanti xaranŋ. Manhaj nti maxa katte, o xana kun xa na to taxandi Soninkara lomu na xa. Yo, kata nga dangini fana ke, wonan xa ke loni no. Parce que aw gili bate be giri toxo, Arabu ngiri toxo Soninkara. Xari kitu be o gi wutu a fatwa, o gana ro, o na ro fatwa nkara. Parce que o sa kitinti i ladani nga, a do i ga fatwa ni be yanqani ni waqi ke noxo nga, o sa kunya yanqani Soninkara waqi noxo. An wutu, o gana fayna kat dina ɲimme. A ɲa sharia ŋo, a ɲa qanun ŋo. Fo yogo we kenke a sumbana. C'est vrai, c'est que islamiya, a lon ke ɲogonya. Allah ti, "Ya ayyuha allazina amanu kutiba alaykumus siyam." Ça veut dire que sere su islamiya gina, son kaso go bane an, an ke ɲa summin. Mais xa fo ne yogo no, lada su, yani xabila su, xayi man xa kitu ŋutu, kube da xa kitu ŋatel dome. An ga tan Arabu kitu ŋutu nanta an kulunu ku Soninkara no, alanta. O xaramoxo, wacce ke, a di signaler tu waxati ke a tinko ɲemene. Wacca ladani ku, a na i résumé. Comme batu be ni Arabu ngari toxo, o ladani ku noxo nga, o Soninkara, o gan xawdu korosini me, foni wono nga, o ladani ɲani, foni wono nga, betiye ɲani, foni wono nga, o yi maxa, o xallu ɲani, o nan xamelini. Bon, o tuyindi no Sénégal le mesu. Nanti xabila su ga duna, ladanga maxa. O nda xara Arabu ni, o ni xannin xara kudon kat dinan pamuno, mais Arabu ni ladan peto maxa dina. O no xannen xara, o gono xannen xara, o na katunu o yimme sigindin. Arabu ɲirallondi moxon peto maxa dina, i sugun peto dan dina, i rallondi moxon peto dan dina, i simme moxon peto dina. Sere su ga da lada be ga ŋa, tiki tiki ɲa, ke ɲa n katta andin kane. Parce que Soninko nti wande toxo wande ya. An ga na ɲa wande, an ga tan ke ɲa wutu nan, an ɲa dudan fo. An toxo falle ya. Parce que a toxo wande ya ta. O ndoxoto, o melo o yimme latani. O yexu moxo ni, o waxati ke angilo, wala o yexu moxo ke, fonnine kono nta, waxati ke tepe, fonnine kono nta. Bon, har o yexu, an ga na Soninko mpa, parce que ni tiɲɛ ke ɲa xa, yigo ke a di signaler a tu waxati ke. O ga na sefeno, o ga na o yexu moxo ndeberni, par exemple, yaxanne ke, maxanbane ke mara faba, yani yaxanne go wala, i ga mulla, i remme nawti yaqe, i na kati yaxanne ke sarano mangi, ati xalle ɲaxare kat fenani, o mulla, o leɲugo kat fenani danga. Mo kende ma i na fini dangendi, soro be gan xaw sikida bate, magalli megen faren xay, o dunge, o leɲaxare kat fenani, o kin xalle ɲugo kat fenani. Mo kende ma i na fogo na xayat kin danga tamma. Mais ken palle, o na tu nanti tamma na rondo yaxe naxa, a feta ɲaxe, mais xa certain xalanti xara ge muru. Xa fofo lant pasan naxa. An ko tagma, an ko angara an tappe ɲare. Tagma, sere an ta wuti yaqe, mais xa fulant pasan naxa. Mais galli ganti leginde ndimma, o ga o leginde moxo, mais Arabu ni xa i legini, legini moxo ɲani xa maxa. O ko, o ga legini, xosmanta na daga, gore na daga, kusu, emi kebe, illa ganta ɲa fumbe, nasunge ngeda da akabante ɲani. Mais xa wante lo nanti o na xosmanta do du bate, wala xa gore ande, wala xa na yaxay ke taxundi, ma ɲaxaren, ma tani ngam, la. Kef no xo lada ɲa. Fo be do dina ngana me soxi. Fo fo so dina nge me soxi. Xara na ko sere be gem xara wot nanti ke a do dina me soxi. Fo fo so Soninkara, alhamdulillah rabbil alamin. An ke an di, alhamdulillah rabbil alamin, an xara xoje ɲa, an do Soninkara tu. Bon, an ga daga Arabu jamanu ko xanu tu nanti fo no nga a ga ro haqilo bono siri. Ke gom siri. Yo, diga legor be ga ma waxati ŋa ɲime do. On mulo, mogari Allah gana tankino, mogari fo ke masala, parce que masala me a siri an siri. Bon, masala ke, comme o go tombo sko, tombo ban sula ya masala ŋa. Wallahi, tongo. Bon, kebe gen fo legren ta kenya, sere su an na ɲimme. Sere su gen Soninke ɲa, tigte an Soninkaxu. Ŋo dumula kempeti mbaranga. No nga dumula kellan sigi nga ballan. O mulo o yimme xanne, o no yimme ladani ŋutu. O no xannen xara. O na setan be xannen xara. O na a xanne ke wutu, na ke fo xanne kudo, o nan katin du avance ndintey. Mais a fet na kat fulani ladani ɲawtu, ni ɲa dudan dina, a na ɲa kat fulani lada ke fetoran dina. Nga du yambantu wan xalle. Non, kellan ta ɲan dina. An ga na wandor ke londi nen toxo toxo, an ga na boro. An ga na boran. Bon, on droxoto, o na kun korosi fini beni, i go maxo mujtama noxo, o do sertana ɲaxti me, gana ɲa a kaman xalle ke ladan banan, a toxo ladan ta. Hari sere be nda xara Arabe jamana, gana ri, gana tu ku wala muga ɲexi, xo Arabe nga yexi moxo be, la, tongu feti. Soit o na kama écarté, parce que arno mujtama ke bonondia. O yimme ga yexini moxo be ganni, yexunu ku be ma, o do fay nanti, fontono do silamaxu ngel me ballu. O Soninkara ladani ɲimme, misaxi la, bon, o ladani ko an ga na korosi 90% ke su do silamaxu ntel do me. Bon, kellan siki, o wotno o du wala o setana o to kama ɲan dudan dina. Kellan ta. Yo, ke yani waxati ɲeme, a na yin pomaxa. Maromo Soninko, o ra xa xenpeni ra gilli xamasala wala dani, o do nami, o do sere be geni dome, ken ni Ousmane Koita, a ga bakka noxu be geni Joguntoro. Yo, o ri kuɲa, o ri xanta sirin sirin ŋa, a ga xaraŋa noxu be geni Misra jamane ŋa, a go maxa jamane ke. Yo, o na xojen su kuɲi ma noxu be geni Joguntoro, sere be go ŋa caméra, Dahman, a di kapalama, o na koytana Alla ga na mugutana be toxo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.